Таң яхшы болсын, Балия Магат. Россия каналында үкмөтлүк телерадио компаниясынын Ногай бөлүгү. Келе турган юма хайырлы саатке басылсын. Быйылгы жылы кралымызда педагогтун жылы болуп белгиленген. Олардын кулуктары, жетимиштери, күндөлүк аракеттерин билер муратта биз Ногай районунун Элнур баалар баун жокладык. Балалардын яшауларын яркын, кызыклы, кауфсуз этүү икон адамдардын бас эсабы. Сонун биргесине тийисли, сапатлы билимдендирүү де соңго орунда турмайды. Икон халктагы Элнур балалар бауы алгы заманга келисли болуп этилген бала баулардын бирисi. Бунунда айел баздаслар уйгунланганнар, тербиялау аракетине педагоглар ата-аналарды ийе тартадылар. Bizim bala bağımızda balaların den sağlıkları bas esap olup duradı. Biz onağa ikon bet bermege şalısamız. Yazın künü olsa biz siyah da amalamalar etemiz. Özümüzün keşliklerimizde biz ata analarda kospağa, olardı şakırmağa, olardı kengizbege sağınamız, süyemiz. Olar keledir bizden kemege de süyedilir. Balaların keşliklerinde Katnaspağa da süyedilir. Bugünkü keşlikimizde bizim 4 komanda katnasak. Papa, mama, ya sportivnaya semiyadan keşlik ozgaramız bugün. 4 köptün balları, atalarımın, analarımın katnasaklar. Сосындай амалламаларга ата-аналардын катнашуулары айыл балыкларды беркетеди, айкасларды ийгилендиреди деп санайдылар психологлор. Мен өзүм бөтөн бегар угарыймын, Аллага шүгүр. Бу күндө биздин аулумузда, токтомуз аулунда тек биздин аулумузда туу, төгөрүмүздө, Ногай ауылдарында мындай нади баулар салынган, Аллага шүгүр, куралган. Бизде сонадай амал бар, мындай ар жерде балаларыбызды өстүрмөгө. Аллага шүгүр, биздин балдарды тарбиялаучулары биздин аулдан амаллары бар биздин балдарга, биздин адеттерибизди бермеге. Olar bizim balarga bilimlerin bereler Allah'a şükür. Mine biz de özümüzden kolumuzdan ken yardım da etpek arlaymız. Bugün mınadi balların sağlığına bağıslangan bir sınası bolak. İnşallah biz de kolumuzdan kelip birge solarman bir netip kapsar inovasiya etip almağa kelgemiz. İnşallah onlar izatlar bizim aulumuzda birlikte keledi. Balalarımızda birlikte kese, orada da olaq bizim aulumuzda turmağa bir-birini tanıp, biz de mine ata-analar kelgen, bugünler yılgan, Allah'a şükür bir-birimizi tanıymız, savlaymız da, mınadi balalarga bağıslangan, qaytıp, merapriyatiyalarga kelmege, bek aru dep sanayman, bizde ona de amal bar ekenine. İnşallah bizde mine kolumuzdan ken yardımda etpek arlaymız bugünde. Балалар бауда кулук эту ул икун жооптук. Күн сайын балалардын тек тербиялауына туул, саулугуна, али жашауына сак болуп карау берип аракетлөө икун борош. Узган жылдын тамамларын согуп карасак, биздин алдымызга салынган бошту аруу этимислер менен толтурдук. Ар бир тербиялаушуга, ар бир баладын ата-анасына икон ыраазылыгымды билдиргим келеди. Неге десең, олардын тил бирликлерин, кулук сүйүүлөрүн эс бермесең, биздин исимибиз ару болоякту. Күз айында ярмарка озгарып, биздин мобилизованный аскерчилерибизге колумуздан кийин сауга айтып, хат жазып бердик. Ондан башкасы 2022 жылда Бала баудын тербиялаушысы 2023 деген амалама озды. Онда бизде Карасова Алина Арсланбековна биринчи орунга тиесилі болды. Эндиксе амаламадын тамамы Карашай Черкеш Республикасында озаяк. Ногай тилин, эм ногай адетин уйтпак үчүн биз икон көп түрлү-түрлү амаламалар озгарабыз. Сонун бирси содержание дошкольного образования и воспитания в условиях реализации ФГОС мультикультурной образовательной среде. Озгарылды. Онда Элнурдун тербиялаучулары да шет кагып турмай, онда да катнаштык. Биз онда өзүбүздүн Сүйүнбике акында айтуу көрсөттүк.
Нугай тилди сакламага эм нугай адетлерин мутпастай бизде икон кулук жүргүзүлөт. Нугай адам нугай адетлери, нугай тилди ятлаулар, нугай тилди ярлар, нугай тилди түрлү-түрлү оюндар ойнолот. Язлык айларында биз икон амаламалар узгарабыз. Навруз байрамы, Сабантой байрамы. Бала өстүрү, тербиялау кыйын ама сонун биргесине алимет кызыклы кылык. Бу кылыктын аракеттин тамамы ул сосу сабилердин өсүүү, өрлөнүү, саулыгы болот. Dünyada bir koptil, her tilde de sıvabır. Koptillerin içinde tuğan tilim noğay til. Atayordan kalan til, emir bayoğ boğan til, şokrak da sesli til, kırgıtav da esli til. Yüzlep yıllar yaşağan, şübelergün yoymağan. Ana tilim noğay til, yürükke sılı alal til. Бирумузду бардырабыз. Ногай халкында ыслаган силердин соңуна жеткирип, ногай айткандай тастан суу чыгарып, кулук эткен яслар астуулар. Олардын бирисы биздин жердесимиз, сөлүк заманда Яңы-Уренгой каласында жашай турган ямагатчылык аракетчиси, уста юрист Аслан Карасов. Түнөнлөрдө биз аны менен хабарлашууну жазып алмага амал таптык, карайбыз алдыда. Аслан, кош келдиң, мен сени Yılla salamlayman, köpten berdi körske yokpız. Sen köp yıllardın boyunda 20 yılga yok zaman kerude yaşaysın. Sonunda özün baktın ta tapkasın, kuluk ötesin degende. Bugün günde sen Ногай halkının yamağatçılık yaşağında da bilsinli katına satağan adamların birisi olasın. Bugün günde kerudegi Ногайların yaşağı, aşağı kaydıydı. Ne zatpan yaşaylar halkımız? Erekte tursan, bugünge tatlı olup körnesinde, kayırdı Ногай tursa da, Ногайды билип, Ногайды көтөрүн келип турады. Катнайбыз. Ногайлар турган жерде Дагестан Ногай болсун, Чечен Ногай болсун, Ставропольский край Ногайлары, биздин республиканын Ногайлары менен катнайбыз ар дайым да спортта болсун. Разный түрлү-түрлү мероприятияларды жүргүзөбүз. Болады мына биздин ауылдашыбыз айтып келеди. Махмут Унежев курган ансамбль. Со бек көтеріп, бер ярық болып көрсетеді бізім Ногайлардың болсын ғайым, шешенлердікі де, шеркешлердікінде несінде, Касабай Кавказ мүлетінің көпнелердің көрсетеді со. Ногай яслар, Ногай қызлар десеңде, орда көп түрлі-түрлі тармақларда сілейділер өзлерін ару етіп көрсетеді деп естіледі қайырды Ногай айтылады. Сол ямағатшылық бірігулер, ямағатшылық организациялар, Ногай халқының басын қосарға қадей амалар шегерділер, қадей қар шегерділерді? Ногай атыман ашылған Ногай ел деп федералық национальный культурный автономия Ногай ел со қолуға өтіп қарлейді. Сонда қатнайымыз, со баяғы мен айтқым келеді, Дагестан Ногайдан, Шешен Ногайдан, Ставропольский крайдан Ногайларман бирге катнашып, акыр түрлү нелер жүргүзөбүз. Кечликтер болот, икон мына айткым келеди. Этилген проекттер Победа на всех одна деп көрүнүшлү болуп этилген икон мероприятие болгон. Соңусу мына узган жылда этилген проект Возвращение к истокам деп икон Дең Урадага нетилген багышланган сонда икон проекттер этилген. Курнок айтуу анда карышкан муниципалдык нелерде управление культуры болсо, управление образования. Сонда кошо айткым келет Ногай балдарды детский сад Русланын башчысы Беламыр Бийна Жымакова анда балдары көп нелерге карышып кошулуп барадылар. Мен айтатаным Аслан, сөйлөгү заманда Яңы Уренгойду алып карайбыз биз сөз сал керүүдү алып караган үчүн Ногайлар атларын ийгерле айтып келеди сотубу? Кайсы тармактарда? Туура, кайерде да кулуп өткөн атты башка милеттер Ногай деп нетпесе де биздин өзүбүздүн адамдарыбыз
Ну, Кавказдан чыккан адамдарды бөлмөйлөрдү ногай деп айттырып барабыз. Игиликпен куру мактап айтадылар. Яман ягындан эскеми жок болмойдум. Сөйлөгү заманда неч бир жылдар артта озган жашоочулардын санын жазып алуу да башарылды. Онун тамамларда белгилүү болгондор соларга көрө керүүдө кайгадыр ногой жашайды. Кайсы жерлерде жашайлар? Кайт түрлөнгөн солордун саны? Куру Уренгойду алып карасаң 1-2 миңдан артык ногой жашайт деп билемиз анда. Ямалнинский автономный округду алып карасаң, онда мына переписнин неси белгиси 3700 адам бар деп айтылган. Көтөрөсүнө биле алмайбыз кенде, ну, катнашсаң да айтылган жерлерде кайбир аушылар бар. Мына управление образования көп кылган педагоглар, преподавательдер нелер сондай адамдар менен сондай, ну, Ясиявка да бар, онда тууганлар, онда өскөндөр да бар да. Куру мына жактан көчүп кеткендер туу. Чорманда мы суу общественная организация как раз бирликтер мусорун карлейт. А мына 10 жылдарда нелер теңестирип караганда санлары халкыбыздын саны көбөйгөнү ма, азайганы ма айтып жатасыз. Мында эмнеге көрө? Мүдөлөргө көрө. Көбөйгөн деп көбөйгөн сузат да сүйүндүрөт көп. Тагы да бир суроо, Аслан, сен өзүң мында бизде окугасың, мында туугасың, эми окугасың, көп жылдар артта өзүңдү юристтин кесибин сайлагасың, юриспруденцияда окутулгасың, эми жетимиш аракетлеп келгенсиң. Кыйын тармак деп санайм, мен сен 15 жылды жашооң, 15 жылын коммуналдык службанын бирисин башылагасың, несин юристтер бөлүгүн. Затпан кыйын эди. Айтпага бизде бир суроолор турганда анда бираз башкача, ордо бөтөндү өткөр туратам бор деп ойлонам мен. Эмне десең, коммуналдык тармак бул ар жерде да кыйынлы сөз болот анын тармак, көп суроолор туат анын тармак, бөтөндү суу жактарда ондо суроолордо көлөм бар. Кайда кыйынлыктар менен расскасын өзүн кулугунда? Кыйын жагын ойнотуп нете алмайм ан. Кол өткөн заманда кайым сүйүнүп сүйүп этсе кулугуңду кыйынлыгы да кыйынын көрүнмөйдү. Еңил деп кулугумда 15 жылдан артык кулуг этип кыйын жагы эсимде кайы жок. Айткым келеди, мына маа сүйүнүч болду, по всей России алып карасаң Уренгойда болгондой кайып схема. Это со первый пилотный проект болуп в сфере ЖКХ структурасы нетилген. Этилген эле. Сон эң башындан бертле кулуг өтүп со проектти жүргүзгөн адамдардын ичинде карысып барганмын. Сонун себеп кыйын жагы жок анан дейин. Куру мөсөлөдөр мактанып, мактап айтканын айтып турат анан элдер. По всей России со проект сериж айтылган деп билемин. Көп болмасын өзүң Байыр Эпшил кепти Байыр болуп өзүң баслаган кулугунда бар, исиңде бар. Сонун актын хабарласаң экен биздин карышларга. Окулумду кайта айтайын. Удан соң сайлаган немен бараман? Жолуман. Мене неткен сол коммуналдык сферада кол көтүп неткен заманда көп предпринимательдер менен көп бизнесмендер менен каршы атанык. Сонун себеп көрдүм, ну, бек керек болот анын профессия, это сол юристтер и бухгалтерлерди көрүп сонунан ойлонуп кайым общественное организация, юридическое лицо создали, консалтинг компания. Бирге эртеде кылып өткөн со юристтер болсун, бухгалтерлер болсун, бирге кылып өткөн адамдар менен сөз атты курастырдык биз. Эте таанымызда кулук ойной көптү. 1 жылдан артык болду.
Яңы-яңы баслағамыз, келемде аяқ үстіне уже қатып асқамыз деп көремес озатта. Ар адемде өзі үйінде зат көрсе, басқа ерді өзі әйел түзгінде сон етеді, ноғайда сөзде бар, ұясында не зат көрсең, ұшқанда сон етерсін дейді. Аслан, бүгінгі күнде шүкір Аллаққа сенің атаң анаңда, сау қасыңда, саға яшауыңда қайдай демеу боладыларды, ясекөнлер? О, ек қанатың деп санайман. Сор берген елман. Sonra айтқан сөздермен, sonra үйреткен ақылман тұраман деп неттемен. Атаманым қасында болса, атаманым салқымында тұрса, ол үйкен нәсіп. Оны құры біз бала болыпты да, біздің балаларымызда көрсе, сол атқа қуаныш сүйініш деп. Сағынамыз болды, әр адемге де, көтересіне де, үйкен нәсіп. Аслан, ем әйелің ақына айтсаң екен әулетлерің, ян қосағын, Несетбан Карлейлерді. Қосағымман 26 тақым бірге тұрамыз. Үш балымыз бар. Қызымда мені бұйыл оқуға түскен. Бізім со юристі танымақпан. Сайлаған несімен бірінші курста СКФУ-да оқиды. Ясым 9-шы класта оқуды құтылып, неаққа қайтақтың кәрінше келді. Ең кішкі балам 8 жасында, қызым кенжапай дейді. О да сүйеді, оқуын да сүйеді, оны абайларын сүйеді, атайларын сүйеді. Сөйтіп, әмі көңімізге етіп тұрамыз. Міне әулетлерді тәрбиелағанда, балаларды өстіргенде, халықты сүйуде олар тәрбиелау, міне жүректерінде патриотлық сезімдерді өткірлендіру, әлде қайда амалдар шек керекті, қайтып онасына салам. Ол зат көрініс болады, міне айта алсаң, атайлар абайлары. Бізде керуге кетіп, көп әдеттерді қайтып нетсең де, ұя болмыз. Сонан себеп мен балаларымды ауылға келіп, ауылда атайларына, байларын қасына тұрысып, өсіп барған сайын ор тақпақлар ман, ятлаулар ман, тура-тура сөзлер мен атайларым, абайлары сөйтіп орда елға салады. Бізде еректе тұрсаң, сағынып тұрасың, сағынып балаларыңа өзің өскен заманда теңлерінің ақынан, елдастарының ақынан, әдетлерінің ақынан қайтып қатынасқанларының ақынан айтып барса, орда сейірі қалып, көздерде қызады ордың. Мені сөйлеуі балаларында, уже икон қызым 18 жасында, сөйлеу оқуға түскен, мында керуде басқа яшауды көрген, мында яз сайын, амал тапқан сайын келсе де, уже қарса-қарса басқа мүлдетлермен аңлайды айтқан сөздерінді. Айтылған заманда ол сөз болып тұрады да, бірге қарса, бірге қатынаса, басқа етіп нетеді, көреді. Достылық, елдасылық, қайдам, берік қайдам, қоңыслық, татымлық деген затлар, ауыл адамды қала адамы немесе басқаланы тани көремес отыр ма? Міне сен сол адамдарға қалай қарайсың, қалай тұтасың достық айқасларыңызды? Тура айтасың, ауылда өссең, ауылда тем более өзіңнің қаныңмен, өзіңнің халқыңмен, өзіңнің мүлетіңмен өсесің де, қатынасаң. Қалада да өзінің несі бар, басқалығы бар, амалар көп, ауылда әдетті көп. Әдетті, намысты, тура елді кенемді ауылда беретті көремемін. Елі елға ер адем елге қайтсын деген сөз бар ноғайда. Аслан, көп түйгірдің 20 елдіңді бойында, мүне сөйлегі заманда артыңа қайтпаға, туған елде, туған үртті, өзің өскен үйіңде, яне басыман орнаспаға мұрадың ем қайтқың кемейм артыңа. Елімде яшайман, елімде тұраман, келе кете тұраман болса да, мұтпайман, қайым яшауымман да, немен де сол елімен тұраман деп білемен.
Кайтпага тармалсаман, элге тутта онадан эрте кайтаппын деп ойлонаман. Аслан менен бүгүнкү хабарлашуубуз, бүгүнкү кеңешүүбүз жаңы жылдын башына жазылып жатыр. Сонун себеп жылдын башында милletке, элге, халкка кандай сагынычтар айтырыңды, кандай тилектерди каратырыңды. Тилегим келеди халкымга, милletимге. Мине косумо көп болуп барады. Ода сүйүнүш, ода сүйүндүрөт бек. Көп ийгиликтер тилеймин. Зат сагынайм. Айттырылган болуп, энтебек айттырылып, халкым ногоятпан турганбыз. Соо куру айттырылган болсунар. Энте тилегим куру косуну тутта, спортта да айттырылады, мине көн олимпийский чемпионумуз, сонадай батырларыбыз көп болсун. Сфере культуры десең де, онда да көп нелер. Образованияда көп айтылган ясларымыз да бар, кызларымыз да бар. Сонадайлар көп болсун деп тилеймин. И бирлик болсун. Бир-бирибизди билип, бир-бирибизди көтөрүп турганын сонун сагынамын. Сонуман биздин эртеңликтеги берүүбүз соңуна келди. Мен сизге бир юмага дейм аманласамын, жакшылыкпан калыңыз. Келе турган юма тек ийги хабарлар акелсин.